Peb yuav pais tsev na. Cov no yog pob kws na, yog nplog cov pob kws. Peb mus ev quas puav puag pem lub pob tsuas na, deb kawg li. Cov no yog pob kws tshiab na. Tsis muaj chiv ces tsis muaj pob na. No ces peb tuaj mus ev ib qho quas puav coj los ua zaub os. Tsis na, nws laum huab xeeb, txiv laum huab xeeb na has. Zaub paj os. Pob kws thiab, muaj pob kws nplaum, zaub, paj nroj, zoo nkauj kawg. Nrhab ntau heev li os. Peb yuav mus no puag pem lub qhov puav pem na, lub qhov puav dub nciab puag saum ub na. Ua cas na? Hnub cov hnub kuv haj tseem nqhis ntawm nplog cov taum lawm na. Zoo li tiag li, lawv hnub nplog xav tias ntshe yuav de ib leeg ib leeg no tod. Tab sis cov taum es txij no twb txi txi thiab, tawg tawg paj li os. Taum, nplog xav tias ntshe nplog ua yuav txi dawb dawb vog, nplog yuav khaws mus ua no tom no. Saib ob tug taum dai ntawm no, nplog cov taum. Cov taum no ces yog phauj lawv cov zaub na. Peb mus no rau puag pem, sab kawg li. Ib leeg es ib lub kawm loj. Tim no na, tim no peb cov qub teb thaum ub peb ua ua na. Mus ntawm no rau puag sab nraum ko ces yog lub zos na. Peb tuaj puag tim txoj kev no tuaj, tim txoj kev no tuaj rau nram txoj no, tuaj rau pem no na. Sab kawg li os, tuaj tawg mas tuaj sab tag. Rov qab tuaj txog ntawm no, nplog rov qab cog ib leeg ntawm no thiab na. Pob kws nplaum ntau kawg li os, tab sis tsis muaj pob, lub pob me dhau lawm. Zaub, zaub no ne, zaub mas zoo tiag tiag, dab rhuv xwb. Zoo ua zaub qaub pos li na yom no. Peb tuaj txog ntawm cov taub ntoo na, muaj taub ntoo pawg lug. Peb tsis nyiag na, peb thov xwb os. Tom ko muaj ib lub dab rhuv li os. Ob lub saum no dab rhuv. Muab xav mus xav los mas nqa qaub ncaug xeeb tsau lawm. Koj mus mas, kuv twb tsis paub nce ntoo es. Yog mas, siav zoo kawg li os. Taub ntoo tom no noj na, taub ntoo tom no siav zoo kawg li. Yuav mus thov nplog ib lub taub ntoo noj tso mam li muaj zog mus ev quav puav na. Noj ncuav ua liaj kawg. Nam ej niaj hnub nce ntoo os, nam ej mas keej kawg, niaj hnub nce ntoo. Keej tshaj plaws, cub kaw cub kaw. Tau lawm nawb. Nyob zoo hnub no ces noj taub ntoo ua ke na, cab mus ntxim qab luaj li tiag. Dab rhuv li. Kev ntaj koj khoom ntse mus. Phua me me hab zoo noj as. Noj na, ntxim qab kawg nkaus. Noj tau ntoo tag, peb mam mus yos quav puav na. Xyov lauj, tau tuaj dua, puas paub kev. Xyov. Noj tau ntoo na. Maum Zoo hais tias koj muab chais rau Maum Zoo nraws Maum Zoo qhov ncauj na. Niam tsov mas niam laij laij liaj qe mus nrad liaj. Nyias nyias tau ntoo noj. Qab dhau. Noj lawm na, ntxim qab tshaj plaws. Noj tej kaug luaj nkaus lub hli. Nws txaj txaj muag tsis nws noj tej kaug luaj nkaus lub hli os. Noj ib kaug luaj nkaus lub hli. Es koj yuav poj poj taub. No mas noj ib lub mas txaus yees. Sab tshaj noj daim tau ntoo na. Cov neeg na, txaj muag noj tej kaug luaj hli twb noj yuav tag. Tus no yog tus mus de peb noj. Noj tej kaug loj ntsis mas. Puag pem roob, yuav txog pem qhov puav na. Kho siab kawg li, pom tau deb kawg. Tim tej no yog hav roob na. Peb tuaj nram no tuaj, tuaj nram no tuaj na. Mus saib cov paj tom no. Nplog mas luaj teb ntau tiag tiag. Ub, tawm paj zoo nkauj kawg li na. Saib cov paj no, saib cov paj zaub no mas zoo nkauj tshaj plaws na. Yuav liab ntiv tom ib teg ntawm no rau. Muaj kab muaj muv tuaj ntsauv, zoo nkauj tshaj plaws li. Zoo nkauj heev li os. Tsis tau tuaj txog tim qab tsuas no na. Tseg ntev los lawm, tuaj tsis txog tim no. Ua cas muaj cov di iab me aiv os. Me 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 aiv luaj nkaus. Nuj tau tes ob lub noob nyob hauv ha. Yog ne. Tuaj txog puag pem hav zoov lawm na. Yuav txog saum qhov tsua los sab tshaj plaws li. Yog tshuav pua dej thiab lawm. Yog laj mus luaj li. Deb kawg li na. Hawb cuag niag twm. Yuav poob pob zeb tiag. Nce toj tshaj plaws li. Tau lawv niag tias kom rau kho oos no. Hawb cuag twm. Ces tau npaum no diam lawm. Tuaj tau txom nyem ntsuav li. Tuaj kiag mas. Tuaj tuaj tuaj. Mus ntawm no pem, nyob saum ko xwb txog los. Saum qhov dawb dawb ko. Zoo nkauj kawg. Sab tshaj plaws li na. Tus neeg ntawd mas tsis sov siab, tsis sov siab nas tsuag na. Nqhis nas tsuag tshaj plaws li. Nqhis nas tsuag. Yuav txog na. Sab tiag tiag li os. Tuaj tuaj, peb tuaj txog lawm na. Txog ntawm lub pob zeb no, zoo nkauj kawg li. Tuaj txog ntawm lub pob zeb no lawm. Yuav txog pem qhov tsua ne. Txog ntawm lub hav tsawb na. Tim no tuaj ib tsob ntoo, tab sis mas tuaj tuaj tsis tau tuag lawm na. Tus neeg no yug npua mas ntshaw tsawv heev li na. Tuaj txog lawm os, tuaj txog ntawm lub qhov puav lawm na. Sab tshaj plaws. Ntshe koj niam pom qhov puav, qhov puav nyob puag saum toj. Nyob puag saum ub niam na pom. Sab tiag tiag li os, lub pob tsuas no siab tshaj plaws li no. Nyob puag tom tej no thiab os. Sab kawg li na. Tuaj ib tav su mam li tuaj txog diam. Yog yug sab tiag tiag li cov phooj ywg. Tuaj txog lawm na. Lub qhov puav nyob rau puag saum no na. Saum no mas puav coob kawg li os. Lub qhov puav mas loj thiab dub nciab li lus. Nyob puag saum no na. Saum no ces puav nyob na. Puav nyob rau puag saum no ces puav tso quav saum no los na. Tso quav saum no los ces peb tuaj yuav quav puav ntawm no na. Lub qhov puav no mas loj heev li, tsaus nti xwb os. Yog mus laib ti saum ko mas haj yam loj na, tab sis mas yog puav coob coob ces mus tsis laib ti saum ko na. Sab kawg li, nyob siab siab puag saum ub li os. Peb twb tuaj txog lawm na. Peb tuaj ev quav puav rau ntawm thaj chaw no, es rau tom uas lawv nyob tom no na. Lawv nyob tom no ces peb mus ev tom no na. Lub qhov puav nyob saud na. Ua cas zoo li no puav ho tso dab quav poob los thiab cov yawg? Ua ko. Lawv ua ntaiv nce mus txog saud es puav muab ib niag nplog tho noj no. Puav coob no lub zeb. Lawv ua ntaiv nce mus txog saud es, tus yawg ko mus txog saud es, ua puav coob coob puav muab nplawm nplawm es ib tug poob tuag na. Ib niag ces puav muab noj. Thiaj lawv hais ko, hais tias mus txog saud puav coob coob no. Ua twb tsis ev quav puav ev av no. Tuaj ev. Sab nrhau uas kuv ua tsis tau nyem rau koj lawm. Tuaj nram no tuaj na, sab tiag tiag. Nyias tuaj txog ces nyias lij nyias lub hlau lawm. Peb tuaj ua puav luag tim no ib chim peb mam mus. Sab tiag tiag. Yuav ev cov quav puav no coj mus ua zaub os. Nti kiag qhov qhov ncauj pleev. Tom koj lawm. Ces kuav puav, mus zoo koj tse, ces kuav puav na, saib no, kuav puav, haus txhais taw hos. Mus zoo kuv lub hlau ne na, cas es tib lub niag ua ua sab. Cov neeg txawj ntse mus khawb ua ntej khawb aav. Ua, dub nciab ne. Twb yog poob saum no. Tsis thooj aav, puav tib noj aav ne. Yog. Puav noj li peb. Noj npauj. Muaj chiv mas. Pom kos. Ces qhia kuv coj mus tso kuv ces no rau tej coj cog lawm. Kuv muab tso saum tej xeem xauv xwb os, tes kuas kuv muab cov. Tsis yuav ces muab lauj rov qab yam saum ntej na. Ua los lub kaum npuv pov tseg, muab los kuv noj xwb mas. Mus mas sib zog kawg. Tsis paub mas khawb sib zog rho rab ntaj nkaus. Ces peb yawm tau peb yuav mus tsev na. Peb yuav pais tsev na. Peb yuav mus tsev lawm na, ib leeg ev ib qho. Hej yawg, nkawd mas ev tsis ntau li wb os. Niam hluas thiab wb mas ev ntau tshaj. Sab tas mus tsev no na. Peb los txog ntawm no lawm na. Rov qab los txog ntawm thaj chaw tag kis no peb noj taub ntoo. Sab tiag tiag li, ib leeg ib hnab no thiab tseem ib co hauv kawm thiab mas sab tshaj plaws. Sab sab sab. Txoj kev noj zaub no mas tsis yooj yim noj li. Lub kawm no los lub duav mob li mob thiab. Hais yag yag. Ub, tseem ev mus tawm mus tim koj muab ces kuv niam ntshaw mus ne. Sab tiag tiag li. Peb los mus tsev. Sab tshaj plaws li os. Rab ntaj, rab ntaj pov twg?